rel ding cu. 2020 July 12 Hakha khua ummi Zophei Baptist Church ZBC Khrihfabu min in online program caan hmang kho ding Pathian nih lam kan hruai. Kan umpitu le lamhruaitu Pathian min thiang kan thangṭhat. Tuzing caan ah ramchung ramleng in online caan hmannak ah kan telpitu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzing ah hin lunglawmhnak rak langhter, theihternak van langhter kan duhmi cu tuzing ah thawngṭha kan chimtu ding hi Senthang Baptist Church i an church pastor a simi Reverend Kap Cin a si. Tuzing ah thawngṭha chim ding in caan rak kan pek caah cung lawmhnak tampi kan ngei. Cun hlasatu kan sawmmi hna zong hin nungak pa Sui Ṭhalen Par, cun Pa Ling anmah pahnih zong hi tuzing ah hlasak ding caan an rak kan pek caah an cung lawmhnak tampi kan ngei. Tuzing hi Kawlram pumpi mission rian thawknak, mission rian ṭuannak hrampi a simi Adoniram Judson Sunday a si. Tuzing ah hin mission rian ṭuannak thinlung ruah bu tein kan nunnak hmun cio caan hmang ding zong in kan in sawm hna. Kan caan hmannak tawinak tein ka chim ta lai. Caan hruaitu ah keimah Pastor Tawk ka si lai. Baibal ca ka rel hnu ah thlacamnak keimah nih ka ngei lai i cu dih tikah solo saknak in caan kan pe lai. Hlasatu ding ah Leng Van Sui Ṭhalen Par si lai. Thawngṭha chimtu nih Cathiang relnak a ngei lai i cu dih tikah Pa Ling nih hlasaknak in caan kan pe piak ṭhan te lai. Thawngṭha chimnak si lai thawngṭha chimtu ding ah Reverend Kap Cin si lai. Cun Judson Sunday le cun ramchung ramleng zumtu fa hna caah thlacamnak si lai i kan nu bik Reverend Dar Zing a si te lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Kap Cin thluachuah peknak in kan caan kan dihter te hna lai. Cathiang relnak thlacamnak ka ngei lai. Cucaah u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um u law thla cam zungzal u. Thla kan cam lai. Van le vawlei zeizong ser dawtnak le na caan kan nunnak lam kan hruaitu kan i vialte kan Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zong Bawipa kan Pathian Zophei Baptist Church min tein online program caan hmang kho ṭhan ding in kan nunnak lam kan hruai. Ramchung ramleng nangmah an sungtu hna hmunkhat tiah thla kan camṭi i Bawipa na bia na hla in caan kan hmangṭi kho. Bawipa kan i sin a um i Emmanuel Pathian, pumpak pakhat nunnak cio ah hi caan kan hmannak a kan telpi law, na bia na hla in a thar in thazaang ṭhawnnak rak kan pe ṭhan ko ti na sinah thla kan cam. Daihnak lawmhnak he kan caan le tiang kan hman khawhnak a thlarau in kan umpi ko sawh tiah Jesuh Khrih min in sin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuah cun hlasaknak in caan kan pe lai. Thank. Hi thaizing kan dihlak i hrawmṭi ding i Pathian mithiang kaa thimmi phun hnih ah a si lai. Hmunkhatnak Johan Thawngṭha dal 13, dal 16, caang 30 le caang thumnak kan ngai ṭi hna lai. Johan Thawngṭha dal 16, caang 30 le caang thumnak kan ngai ṭi hna lai. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kaan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Ka nawr ṭhan lai. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kaan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. A pahnihnak ah Korin cakuat pahnihnak dal 12 caang sarihnak in caang hra tiang kha a si lai. Korin cakuat pahnihnak dal 12 caang sarihnak in caang hra tiang kha a si lai. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chiah i cu hling Satan lamkaltu cu porhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman. Hi kong ah hin voi thum thiam ah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak in a lang ti a si. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak in a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le hremnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan dihlak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nithai caan i kan dihlak i ruahṭi ding i a tlangpi in tar ka duhmi cu harnak chungah zumtu hna nun timi a si lai. Harnak chungah zumtu hna nun timi a si lai. Nihin a sunglawimi caan Jackson Sunday ni ah hin hika hmun ah dir kho dingin damnak a ka pe i ṭhawnnak caan ṭha a ka pe i ka nunnak ka hruaitu a si bik ah a nungmi Pathian min ka thangṭhat. A pahnihnak ah hi bantukin thawngṭha chim kho dingah caan ka petu hika hin Zophei Baptist Church pastor le rianṭuantu hna dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei i upat hmaizahnak kan pek hna. Nihin caan ah ramchung ramleng online in a rak zohmi vialte Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pathian nih nan dihlak cungah thluachuahnak in pe ko hna ti kha a hmasa hun chim ta ka duhmi a si. Nihin hi kan theih cang bantukin Jackson Sunday a si nain Jackson a kong le a rianṭuannak kong chim ding kai tim lo. Zeicahtiah cun atu kan caan hi COVID-19 ruangah lungrethei in vansan kan um lio a si caah A zei ko si ah harnak chungah zumtu hna nun ti tu hi i ruah ko si ti kha a hika min sawm kan duh hna. Kan tlangtar kan chim cang bantukin harnak chungah zumtu hna nun tiah kan vun ti tikah a pakhatnak ah zoh ka duhmi cu zei si tiah cun harnak timi nih zeidah a si ti kha a si. Harnak timi hi chunglei in kan tonmi a um, lenglei in kan tonmi thil a um i a tahchunhnak an chim si ahcun zawtfahnak, thihnak, mangṭam le sunghnak le zatlak puiṭinnak te hna, cun atu i kan ton cuahmahmi COVID-19 ruang i kan tonmi harnak vialte hna zong hi cucu harnak ah ai tel dihmi a si. Zumtu dawtmi nulepa ulenau hna, Khrihfa kan sinak ah hin Pathian kan zum ko zongah Pathian kan i tlaih ko zongah harnak kan tong ṭheo. I cu ruangah cun kan nunnak ah vuaivai kan um tawn. Kan Baibal Thiang chungah Korin kuat pahnihnak 12 pasarih pahra kan relmi ah Paul zong tin rak um ve. Kan relmi ah khan Paul nih a chimmi cu sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlaw ruamkai in pum sual nakhnga lo a ti. Ka pum ah hin ling pakhat a chia i cucu Satan lamkaltu cu porhlaw in pum sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman tiah a ti. Cu ruangah cun voi thum thliahmah thla ka cam tiah a ti. Asinain a ka leh cu ka rel in ca a ko ti a si. Hika zawn i kan relmi hi kan zoh tikah hin Paul hi taksa lei mah zawt asilole chungah ufah hna ngei maw tiah rak chim tawn. Asinain Bible thiamsang kan pale pawl nih an chimmi cu chunglei in taksa zawtnak kha si lem loin zeidah chim duh ti ahcun Pathian rian a ṭuan ruangah, ai tlaih ruangah, harnak innak, tuknak, fahnak innak, thongtlaknak innak vialte kha a ruah ṭhan tikah Pathian ziah nangmah kan zumh ṭung. Zeizong vialte tuah khotu na si ko. Zeitla dah ka lam na ṭuanter lo hi bantuk harnak hi ka nunnak na tlunter hi ka lak piak tiah a halmi si, tiah an ti. Asinain Pathian nih a lehmi cu ka rel hi na caah a za ko ti a si. Hi cuka zawn te vun langhter ka duhmi a si tiah cun cucaah zumtu dawtmi nu le pa le nau hna Paul nunnak kan zoh tikah Paul hi Khrih a zumh hlan Damascus hauka i Pathian he an i ton hlan ahcun zei bantuk nunnak in dah a rak nung tiah kan zoh si ahcun Sanhedrin lak zongah a rak i tel ve mi si. Atu na kal hmanh ah hin zuldawitu a ngei i kalpitu a ngei i tluang tein a kalmi pa a si nain Khrih a rak tlaih rak i tlaih tikah Khrih thawngṭha aupi tikah Khrihfa taktak a rak si ah zeitluk harnak dah a ton ti kha kan chim hna in nan hngalh ciami si cang. Thong zong a tla, tuknak fahnak hna zong a tong, cun lampi ah lawng hnawhnak hna a tong i thilo nung loin a um hi caan a tlawm te lo. Caan a tlawm te lo. Hi cu ruangah cun Paul nih a thinlung ummi cu Bawipa, nangmah rian ka ṭuan ko nain zeidah hi harnak ka ton hi ka lakpiak ko ti kha a chim duhmi si tiah an ti. Cu ve bantuk cu pu dawtmi na ka pa u le nau hna, nihin ni ah hin Khrihfa kan si i Pathian kan zumh ko ahcun harnak kan tong lai lo ti Baibal cawnpiaknak a si lo. Khrihfa kan si ko zongah Pathian kan zumh ko zongah a caan khan ahcun harnak kan tong ko lai. Taksa zawtnak zong kan tong ko lai. Thinlung lei na caan caan ahcun harnak kan tonmi zong tampi um ko lai. Atu i COVID-19 hna zong hi kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah um seh ti ka duhmi cu zei a si tiah cun pakhatnak ah cu bantuk harnak kan ton tikah harnak hi zeidah a si ti hi Khrihfami nih kan hngalh a hau. Harnak hi zeidah a si ti kan hngalh a hau. Harnak kan ti tikah Ka chim cang kha. Lenglei in kan tonmi, chunglei in kan tonmi harnak vialte hi Khrihfa nih kan caah zumtu kan caah zeidah a si ti ka fiang tein kan hngalh a hau. A pakhat ah vun langhter ka duhmi cu harnak timi hi Khrihfa nih kan caah kan nun hrawktu ding ah a si lem lo. Hneksaknak a si tiah an ti. Harnak kan caah hneksaknak a si. Hneksaknak timi zei a si ti a tak maw tak lo asilole sui nai an hneksak si ahcun mei in kan rawh tikah zeidah a tla ti ahcun a ti a tla i a sik lawng te tlang lengmang. E cu nih langhter mi si ti ahcun harnak hneksaknak a si caah cucaah harnak cu Khrihfa nih kan caah kan nun hrawktu ding si loin Khrih kan zumhnak a tak kan sinak le teitu kan sinak lam chinchinnak kan ca si ti kha vun langhter ka duh. Jeim ngan pakhat a hme pahnih palian din kan hmuh ti ahcun ku le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha ka rel u ti. Hneksaknak timi cu harnak na cung a tlun tikah ti kha chim duhmi si. Mi van ṭha ka rel u ti. Zeicahdah mi van ṭha ka rel u ti si ahcun zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak kha nan ngei. Zeihmanh bau le tlingmi nan si nakhnga a kal ah in kho loin um sual lo um sual loin a dongh tiang in ko tiah Paul nih James cakuat chungah kan hmuhmi si. Ata chim ka duhmi zumtu dawtmi nu le pa le nau hna, nitin in kan nunnak ah kan tonmi harnak hi kan ca hneksaknak a si. Cu hneksaknak zei a si tiah cun zumhnak in teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca le intuarnak kan ngeih khawhnak hnga ding ca le kan zumhnak tling te langhnak hnga ding ca a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Zeicahdah zumtu hna hi harnak in hneksak kan si ti a si ahcun Khrih he kan i pehtlaihnak ah thuk deuh le kau deuh in kan nunnak kan hmun i thluachuah le ti kan hmuhnak hnga ding caah a si. Cu khika dah kan hmuh khawh ti Job a nunnak ah kan hmuh khawh. Job hi Pathian aa tlaihmi mipa a si i voikhat cu kan theih tawn cang bantukin Satan cu vancung ah meeting a kai ve ti si. I Satan hna zong hi tadin pu ṭhawng ngaingai mi si. Kan nunnak ah ralrin taktak a hau. I ralrin kan hau i Satan hi kan nun hrawktu si lawng si loin kan sining Pathian sinah tidin puhtu lengmang a si kha theih bu tein ralrin tein um kan hau tinak a si. A va phanh tikah Pathian nih timi cu khual ka tlawnnak ah ka fapa Job kan hmu bal maw ti si. Na hmu bal maw? A ti. Pathian hmanh nih Job a nunnak cu Satan hmai ah aa cuang ngammi pa a si i Pathian aa tlaih taktakmi pa a si. Satan nih a ti vemi cu ziah ka hmuh ko. Zeidah nangmah cu an zumh lai lo, an tei lai lo, rumnak pei pek cu lianngannak. nunnak pei na pek cu sunparnak he pei vawlei ah na nunter cu na ti a si ahcun va kal. Va kal law a ngeihmi vialte va la dih. Sinain an nunnak vialte va tawng hlah dih. Satan cu a kal. A vun phanh tikah nikhat bak ah a sil vialte thi dih. A fanu fapa hna an thi dih. Pathian a va kong hlei lo. Bawipa ai hlei peng. A donghnak zei bantuk dirhmun tiang a phan tiah cun amah pum cungah hma vialte nih an tun dih i cutin khua a sak tikah Pathian a va kong hlei lo. Asinain Job nih cu bantuk harnak a tonmi cu Pathian dantatnak a si tiah zeitik hmanh ah a ruat bal lo. Pathian hneksaknak a si, seksaknak a cung a tlungmi a si ti fiang tein a theih tikah Bawipa he pehtlaihnak cung tu ah khan fek chinchin a nunnak a bungh tikah a donghnak a tawinak kan chim lai caan a sa lai caah Job a tuanbia kan zoh tikah zeidah a phan ti ahcun a donghnak lei Job a donghnak lei kan zoh si ahcun Job cu Pathian nih fanu fapa ṭha pek hna i a fanu le hna cu vawlei cungah aa dawh bik a si ti zong kha kan hmuh khawhmi a si. Saṭil arva zong kha let hnih bak in thluachuahnak a pek ti kha kan hmuhmi a si. Hi tikah zumtu dawtmi nulepa u le nau hna, ni ah harnak kan tonmi, lungretheihnak kan tonmi, vansannak kan tonmi hna hi kan nunnak ah chiatnak chuahpitu dingah an si lo. A ngaingai ti Pathian hneksaknak a si i hi thil chung hin Pathian cu zumhtlak a sinak le teitu a sinak le thluachuahnak tling a ngeitu sinak kan hmuhnak hnga ding caah kan tonmi a si. Ni nih COVID-19 kan tonmi harnak zong hi zumtu hna can neksaknak a si ko tiah ka zumh. Zumtu hna caah neksaknak a si ko tiah ka zumh. Kan tak maw tak lo ti Pathian nih a kan hneksak. Zeicahtiah cun kan nih Laimi Chinmi hna cu bupi in a hung hla lai i bupi cawlcanghnak ah hin zei kan ti lai a langsar ngaimi kan rak si. Biakinn ah kan rak rai hmun kan Pathian kan thangṭhat ahcun kan tla ngaingai. Sihmanhsehlaw chungkhar nun ah pumpak nun ah zeidah a lawh ti cu nangmah tein na theih lai, keimah tein ka theih lai. Cucaah ka thinlung ummi cu Nehemiah vawleipi nih hi bantukin COVID-19 zawtnak a tong hi Pathian nih kan ca program siseh ti duhmi um ko ti hi ka zumhmi a si. Cu zeidah a si ti ahcun a bu si loin chungkhar le pumpak nun ah keimah tanhnak taktak an ngei maw? Keimah thangṭhatnak nun taktak an ngei maw? Kanmah zumhnak taktak nun an ngei maw? A program min men si sawh lawng an i duh ti hi Pathian nih an nunnak ai ṭhatnak ti kan duh si rua ti ka ruah. Cucaah zumtu dawtmi nu le pa u le nau hna, hi bantuk kan ton lio ah biakinn ah kan um kho lo. Hmunkhat te ah Pathian thangṭhat la kan sa kho lo. Kan chim kho bik ah online cung tein kan chim. Sihmanhsehlaw kan thinlung ah um cio seh ti ka duhmi cu kan chungkhur kha nunnak ah pumpak kan nunnak ah Pathian nih Job bantuk in thluachuah let nih nun thluachuah let nih pek a kan duh caah si ti kha kan thinlung a um. Cucaah kan harnak kan ton lio ah voivai um hna usih. Kan chungkhur kha nunnak Pathian kha sawm ṭhan usih. Pumpak kan nunnak Pathian sawm ṭhan usih. Pathian a pehtlaihnak ah fek tein Job bantukin Pathian sal ṭha, zumtu tete ṭha kan sinak kha kan chungkhur kha nun ah langhter ṭhan usih. Kan innpa nun ah langhter ṭhan usih. Zeicahtiah cun hi bantuk kan tonmi COVID-19 zong kan caah kan hrawktu a si lo. Pathian he kan i pehtlaihnak ah a tak kan sinak lang chin khawhnak hnga ding ca le kan nunnak ah Pathian nih nun thluachuah let in te kan duh caah si ti kha a pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah harnak hi zeidah a si tiah cun ngaihchihnak lungthin he amah Pathian sinah kan kir ṭhan khawhnak hnga ding caah a si. Luka thawngṭha hleinak le si pakul a tlau pa kong kan hmu. Fapa tlau pa kha nunnak ah pa in ummi a ngeihmi vialte a pa sin a hal i cu vialte cu aa bu lio a hal tikah lunglawm thuam in caan a hmang. Sihmanhsehlaw a caan hun tling i a ngeihmi thil vialte a dih dih i amah cu ṭamhal in um tikah zei dirhmun dah a phan tiah cun vok rawl petu dirhmun ah a cang i a thinlung a hung chuakmi cu a nunnak le vok rawl hmanh kha ei dih lo ti tiang kha a lo. Kan zoh si ahcun thapatlau ai harnak rak tong hlah selaw a pa sin kir duhnak lungthin a ngei lai lo. A ngei lai lo. Ati zumtu dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ah kan tonmi harnak hi ngaihchihnak lungthin he Pathian sinah. Bawipa nih kir hna seh ti a kan duhmi a si. Pathian nih amah sinah ngaihchihnak lungthin he rak kir hna seh ti a duh caah kan tontermi thil a si ti hi vun langhter ka duh. Fapa tlau pa cu a sining aa zoh. Ka pa sinah cun zeizong tlang ding um ko tung. Cu caan ka kir lai i ka pa na fa si awkah kaa tlak ti lo, na sin umter ah cohlang ve ko tiah ka ti lai tiah a ti. Fapa tlau pa cu a tho i a pa sinah kir ahcun aa thawh. Lampi a rat lio kha pa nih a rak hmuh, a zaangfah ngaingai i a hei hnawh i a ku i a hnamh tiah a ti. Fapa tlau pa caah zei a si? Harnak a tonmi kha pa sin kirtunak lungthin a ngeihnak hnga ding caah le a nunnak a ngaihchihnak lungthin ngeihnak hnga ding caah cawnpiaktu a si. Eka tu tonmi nu le pa u le nau hna, nihin ni ah kan tonmi harnak, zawtfahnak, chunglei in harnak, lenglei harnak kan tonmi vialte hi kan nunnak ah hrawktu ding an si lo. Kannih Pathian a zummi hna caah cun Pathian sinah ngaihchihnak lungthin he kan kir ṭhan khawhnak hnga ding caah a kan cawnpiaktu thil a si ti kha kan langhter ka duhmi si. Zeicahtiah cun Pathian nih vawlei mi vialte hi sual ngaihchihnak he rak kir hna seh ti duh. Kuatinah Peter a ngan pakhat paruk. Bawipa cu a biakam tlinter awkah khurnuar tiin nannih nih nan ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngei ca tu ah hin a si deuh. Zeicahtiah pakhat lau hmanh nih a duh lomi, a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak he a sinah rak kir hna seh ti a duh deuhmi si tiah Kuatinah Peter dal khat caang ruknak kan hmuh khawh. Cucaah Khrihfami kan nunnak ah hin ngaihchihnak timi a biapi tuk. Cucaah Pathian sinah ngaihchihnak kan kir khawh nakhnga ding caah Pathian nih kan tontermi si kha vun langhter ka duhmi si. A pathumnak langhter ṭhan ka duhmi cu harnak hi Pathian ṭhawnnak a langhnak a si. Pathian hi a ṭhawng maw a der ti kan hmuh khawhnak ah hin harnak cu a lang zungzal. Paul nunnak kan zoh a si ahcun atu kan relmi kha Paul nih cu ahcun Pathian sinah hal tikah Pathian nih ka vel na ca za ko ti. A donghnak ah siangpahrang Paul nih ka derthawmnak kaa pawl ko cang a ti. Zeicahdah derthawmnak ah ai dor lo khawh ti ahcun a tanglei u langhtermi cu ka derthawm ah hin ka ṭhawn a rak si. Zeicahtiah cun derthawmnak ah hin Pathian ṭhawnnak a um a ti ka min hna si ko seh. Kan derthawmnak ah Pathian ṭhawnnak a lang. Cucaah cun harnak nih hin caan tampi ahcun kan nunnak nih hin a derthawm bantukin a kan tuah nain cu chungah cun Pathian nih cu harnak cu a kan inpi tikah kan ṭhawn tu kha a rak si deuh ti kha hika hmun in vun langhter ka duhmi si. Cun tu dawtmi nu le pa le nau hna, harnak kan tonmi ah hin Pathian program a um ko ti hi kan nunnak ah a rak tuk. Roman pariat hi kul le Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih tinhmi nih a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ti a ṭha le a serpiak ko hna ti kha kan hngalh tiah a ti. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte a ṭha le a serpiak ko hna ti kan hmuh ti kha a si. I Bible Thiang chung kan hmuhmi cu Joseph a nunnak kan hmu. Joseph hi harnak a tuar dan le inn dan hmanh a har ngaingai. A u le ṭhian an zuar. Nahchuahnak in a chuakmi a si i Egypt ram ah sal dirhmun in um ko hmanh seh, cu umnak hmunhma zongah cun Pathian program um ko ti fiang tein a thei Bawipa ai kan tikah Joseph cu a tuahmi paoh ah thawng a pek ti kha kan hmuhmi si. A tuahmi paoh hlawhtlinnak hmuh ti kha a si. Cucaah cu dawtmi nu le pa u nau hna, nihin ni ah zei bantuk harnak dah kan ton timi nakin cu kan tonmi harnak aho he dah kan dir ti ram a bi tuk. Nihin ni ah kan nunnak ah Pathian ṭhawnnak lam a duh. Cucaah cu dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni kan nunnak ah hin harnak chungah Pathian ṭhawnnak um ko le thil ṭha um ko kha a hmu thiam kan si a rak biapi tuk. Genesis ngan sawm ah hi pakul ah khan kan hmuhmi cu Joseph nunnak ah ka cung i ṭhatlonak tuah awkah khua khan an khan, sihmanhsehlaw cu khannak cu Pathian nih thil ṭha a canter ti kan Pathian min thang si ko seh. A u le hna sinah chimmi si. Ka cung ah ṭhatlonak tuah awkah khua an khan, chiatnak harnak nan tuah ko, sihmanhsehlaw cu chiatnak harnak cu Pathian nih ka caah thil ṭha a canter ti. Zumtu dawt nu le pa u le nau hna. Ni ah zei bantuk thil a um ko hmanh si Khrih he kan hmuh si ahcun kan caah thil ṭha a si ko. Cu belte cu vanchiatnak ah ruat lo in Pathian thawn lang ko, Bawipa nih a kan pi ko tiah Paul nih a nunnak bantukin kan nunnak ah hin kan tonmi harnak chung hin harnak hi chungah Pathian ṭhawnnak a lang ti hi kan nunnak ah hin hngalh hngalh zong chim ka duhmi si. Biahalnak ka rak tuah lai. Asian harnak kan tengah zeidah kan nunnak a si kha a tawifiannak in ka rak langhter lai. A pakhatnak ah Khrihfa mi kan si caah harnak chungah Pathian ṭhawnnak a lam tiah kan ti caah a pakhatnak ah harnak kan in tikah Khrihfa mi nih atu ah zawtfahnak in a hmasa ah sung ah kan kal te ko minung kan si caah si hna kan i thong ai hna kan i thong kanmah nawl zong in Laimi cu doctor kan hau lo kanmah tein kan lu fah paohpaoh ah Mexacrit ma ka din lai Biogesic ma ka din lai tiah kanmah tein aa tuahmi kan si kan din a ṭha ko. Asinain Khrihfami kan sinak ah harnak kan ton tikah zeidah kan tuah hmasa ding a si tiah cun a hmasa bik ah pakhat kan tuah hmasa Pathian a sawmtu ding kan si. Pathian a sawmtu ding kan si. Zeicahtiah cun harnak chung kan um tikah a kan luatter kho le teinak kan petu cu Pathian lawnglawng a si caah Moses a nunnak Exodus a ngan 34 le 15 kan hmuhmi cu zeidah si ti a nunnak ah Bawipa loin khika hmanh ah kal ai tim lo. Moses kha Pathian nih na miphun hna chuahpi ṭhan cang a ti. Cu na miphun hna kalpi ṭhan cang a tinak cu a si tiah cun sui cawfa an biak hnu a si. Aa ruat kho bak lo. Moses nih hin a miphun hna hruainak ding caah Pathian hruai thiamnak ka pe, ralkap hna ka pe, hriamnam hna ka pe ti lo. A timi bia cu zeitin a ti tiah cun Moses nih Pathian nangmah kan sinah na kal lo ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah tiah a ti. Kan Pathian min thang si ko seh. Moses nih a ti bikmi cu Pathian a sinah kal hnga lo ding tu kha si. Moses nih na Bawipa hmai cu kan tong lai, kha kan tong lai, cucu a um na ko, kha um na ko, zeitin dah ka kal khawh lai ti si a chim bak lo. An ton hngami zei kan ton lai ti kha zeitin cu zeicahtiah ramlak an kal i an vun ciami hmanh ah rili sen hna an tan, anmah lam hmanh ah dotu an nei i a mi hna hmanh cu a hruai khawh lo tikah anmah le anmah kal ah heh tiah i dohnak a um kha fiang tein theih ko nain Moses nih cu kan ton tikah kha kan ton tikah zeitindah ka tuah lai tiah ruahnak a hal lo a timi cu Bawipa nangmah kan nangmah kan sin na kal lo a ti hmun kan thawh ti ka si. Zumtu dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni ah COVID-19 harnak zawtnak ruangah vawleipi ah lungretheihnak vaisannak kan tong i hi lio ah hin hodah kan sawm? Tlang khi hei cuannak zeidah bawmhnak hmuh lai ti bawmhnak a hmuh ding cu Bawipa sin ra lai. Van le vawlei sertu sin sin cun ra lai. Israel huhphenh cu a hmu bal lai bal lo. Bawipa nih an ven ko lai nangmah huhphenh na pawng ah um ko ko tiah Salm 121 kan hmuh. Cucaah vun chim ka duhmi zei si lo ti zumtu nu le pa u le nau hna bawmhnak kan hmuhnak hnga ding kha Bawipa sin a si ti kha Moses nih fiang tein a theih tikah zeidang Pathian bawmhnak a hal lo timi cu kan sinah na kal lo ahcun a ti. Pathian nih na leh a si a si ahcun nan sinah ka kal lai a ti. Moses zong aa thawh ti kan hmuh. Cucaah zumtu dawtmi nu le pa u le nau hna kan nunnak ah hin ni kan tonmi harnak ah hin Pathian kan sinah um ko. Nangmah nih kan tonpi ko, nangmah nih kan dirpi ko tiah Khrih sawm kan nunnak caan hmanh a ropi kha ka in vun langhter ka duhmi si. Pathian hi zeicahtiah cun Pathian hi kan harnak a kan hmuhpiaktu le harnak chungin luattertu a si. Exodus ngan pathum a hme pasarih ah Bawipa nih cun zeitluk in dah a mi hna Izipt ram i an tem i zeitluk in dah serhsat an tong i cu ruangah Pathian sin an aunak kha Bawipa nih ka theih tiah Moses sinah a chim. Cucaah vun chim ka duhmi cu zumtu dawtmi nulepa unau hna, Pathian hi kan harnak, kan tuarnak, kan temtuarnak a theitu Pathian a si. Jesuh Khrih vawlei a ton len lio a nunnak kan zoh tikah hin a tam deuh khua a saknak le a ṭhawnnak le a sunparnak a lianngannak a langhnak hi khuika le harnak a tongmi hna sin a si. Taksa in harnak a tongmi, thinlung in harnak a tongmi hna sin deuh a si. Jesuh Khrih a sunparnak a langhnak kan zoh si ahcun cu ahcun kan hmuh khawh. Cucaah zumtu dawtmi nu le pa, u le nau hna, harnak le fahnak hi a ngaingai te ti ahcun kan biakmi kan Pathian cu damtertu a sinak, luattertu a sinak, teitu a sinak a langhnak hnga ding caah kan nunnak hna kan ton a si ko. Mah belte Jesuh Khrih hi vawlei ton len lio ah amah a duh tein mi a damter i mi zei kan ti lai a luatter ti hi nan hmu lai lo. Tam deuh cu a sawmtu hna cungah lang. Cucu kan hmuh khawhmi a si. Cun vun chim ka duhmi cu Jesuh Khrih Pathian ṭhawnnak harnak kan tonnak cungah a langh khawhnak hnga ding caah zeidah a herh tiah cun sawm kan herh. Sawm kan herh. Kan Baibal ca kan zoh sia kan hmuh khawhmi cu a sawmtu hna nunnak ah lang. A sawm lotu hna nunnak ca lang ve theng lo dawkaw hi. E ca vun chim ka duhmi cu dawtmi zumtu nu le pa le nau hna nihin ni ah hin hi bantuk harnak kan ton lungrethei vansannak kan um lio caan ah hin Khrih nih a luatter a kan duh. Khrih nih khamh a kan duh. A sunparnak a lianngannak langhter a duh. Cu belte cu cu a langh khawhnak hnga ding ca hin kan nunnak ah kan chungkhar ah Khrih a sawmmi kan si kha a rak biapi ti zong kha hika hmun in vun langhter ka duhmi si. I kan chungkhar ah Jesuh sawm usih. Kan chungkhar khar ah Jesuh sawm a rak biapi taktak. Chungkhar hi ngaingai te si ahcun chungkhar hi ram pakhat zong a si an ti. Chungkhar hi Khrihfabu pakhat zong a si an ti. Cucaah vawlei chimnak ai thawknak zong chungkhar a si. Biaknak nun ai thawknak zong chungkhar khar a si. Judah miphun hna Khrih he pehtlai Pathian an zumhnak le zeitluk sal an tan zongah Pathian philh loin an um khawhnak a ruang cu an chungkhar khar nun ah Pathian nih sehchih ruang a si ti kan hmuh khawh. Cucaah chungkhar kan nunnak Pathian kan sawm a ropi tuk. Biathlam an pathum pakul ah ngai hmanh in ka ram ah ka dir ka ti. Ahohmanh an si ah aw a thei i innka a hungmi cu an inn chungah ka lut lai i an sinah rawl ka dum lai i anmah sinah cun annih zong ka sinah an i dum ve lai, tiah a ti. Nihin caan ah hin Khrih nih chungkhar innka a king. Kan sinah rawl hum a duh. Ahohmanh innka a hungmi cu a ti. An sinah zanriah an i hrawm lai i a hrawm lawng si lo, annih zong ka sinah an i hrawm ve lai. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah vun chim ka duhmi cu zumtu tuahmi nu le pa le hna Khrih nih kan zanriah hrawm a kan duh i cu lawng si lo, amah zanriah sunglawi tukmi zong Bawipa nih hrawm a kan duh. Cucaah kan chungkhur kha nunnak cio ah Jesuh Khrih sawm usih. Kan sinah riah duh tuk hi, kan sinah umpi kan duh tuk hi, a sunpar lianngannak a zanriah hrawmter a kan duh khawh hi ti kha hika hmun vun langhter ka duhmi si. Vun langhter ṭhan ka duhmi cu nihin i kan tonmi COVID-19 ruang zong hi taruk ruang ai an ti. Mah le mah kan i phu thluahmah. Kei ka hmuh ning ahcun taruk ruang zong a si lo. A zei ruang zong a si lo i cu ruang kha ruang te an ti len na nain an ti len nain biaknak mit in kan zoh Khrihfa mit in kan zoh zei ruang a si lo. A ruang tak le si tiah cun hi zawtnak a tlunnak in Pathian sunpar lianngannak lam a duh caah a si. Minung a ruang tampi kan ngei, a ruang tampi kan kawl. Asinain Jesuh Khrih nih harnak tonnak a ruang a kawl bal lo. A ruang a kawl bal lo. A ruang kan kawl deuh paoh ah kan lungre thei deuh paoh lai. Kan hngalh lo chinchin thluahmah lai. Mi hna phuhnak a tam lai i mah le mah kal zongah i rem lonak tampi chuahter lai. Asinain Jesuh Khrih nih vawlei rian a ṭuan tikah a ruang a kawl bal lo. Mitcaw cen a chuakmi kha zeitin an ti? Judah zumhnak ahcun an zawt cu an fah cu an sual ruangah a si kha an zumhmi a si. Cu ruangah cun mitcaw cen a chuakmi pa zeitindah an ti zultu pawl nih hihi a nu sual ruangah a si hnga, a pa sual ruangah a si hnga, amah sual ruangah a si hnga tiah an chimnak kha kan hmuh. Johan ngan pakua mi thum ah kan hmuh. Jesuh Khrih nih a lehmi cu a nu sual ruang a si lo, a pa sual ruang a si lo, amah sual ruang a si lo, hi pa a damnak thawng hin Pathian sunpar lianngannak a langhnak hnga ding caah a si. Pathian min thang ṭha seh. Cucaah cun cu pa cu a damter i Pathian sunparnak a lang ti kan hmuh. Caan chim ka duhmi cu dawtmi zumtu nu le pa le nau hna, nihin kan tonmi harnak zong Khrihfa mi kan caah a ruang zeidang ruang a si lo. Kan nunnak ah hin Pathian cu damtertu a sinak le luattertu a sinak le hnangamtertu a sinak le teitu a vun langhter ka duhmi a si. Dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, Khrihfami kan nunnak ah zeidah biapi tiah cun kan thinlung a himmi rak bi. Zei bantuk lenglei harnak nih kan tong ko hmanhseh kan thinlung ah thinphan thalaunak um lo le him hi a rak biapi. An ti tawnmi cu kan nuncan kan ziaza ah zei kan ti lai kan thilri kan sung ahcun kan sung lem lo an ti kan hmuh ṭhan te lai an ti. Kan ngan a dam lo si ahcun zeidah si kan sung dih lo an ti tlawmpal cu kan sung nain kan dam ṭhan te lai an ti. Asinain kan thinlung kan ruahnak a tlau cang sian kan sung dih ka si. Cucu vawlei lei bia an chimmi. E cu ve bantukin zeitindah ti tiah cun Filipi dal li cang ruk le cang riatnak kan hmuhmi cu zei thil kong na lung na thei nung hlah u. Thla nan cam ah Bawipa cu nan herhmi kha hal law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal ti ka si ko. Zei thil kong ah nan lungre thei hlah u. Pathian tu ka hal ko u. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian sin kha chim ko u law nan hal tikah lunglawm tein hal u ti. A tanglei vun peh chihmi ka duh ngaingaimi cu cun Pathian daihnak a ti. Pathian daihnak minung hngalhnak a lontu nih cun Khrih Jesuh chungah nan thinlung nan ruahnak cu him tein i lai Pathian min thangṭha seh. Jesuh Khrih nih keimah he lung nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak kan pek nan hmuh nakhnga a ti. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Ṭih nan tuah ṭih hlah vawlei cu ka tei cang timi bia kha vun ruat law lungdaihnak nan hmuh nakhnga vawlei nih a harnak an pek hna lai ti tung. A zei harnak pek le lungdaihnak cu ai pehtlai kan ti men lai. Asinain Jesuh Khrih nih daihnak a timi lenglei i daihnak a um ruang a chuakmi si loin lenglei in zei bantuk na nawh buaibainak um ko hmanhseh chunglei in thinlung thinphan thlarau te lo tein ṭihnak ngei lo tein Khrih kan zumhnak ruang kan ngeihmi daihnak kha a si i cu ruangah cun Filipi a ngan pali a hme pariat ah kan hmuhmi cu Pathian daihnak minung hngalhnak a lontu nih Khrih Jesuh chungah nan thinlung nan rual ka him tein a chiah lai ti ka si. Paul nih hi ca a ṭial tikah hin a ngai te cun thong in um lio a si. Thong a tlak lio a si. Minung sinak lei cu lungrethei ding a si, vansang ding a si ko nain Pathian a zummi ai bochanmi si ko na a sinak a sinak ruangah thonginn chung um ko hmanhseh lenglei in harnak tong ko hmanhseh chunglei nunnak ah harnak na a hrawh ko lomi Pathian ṭhawnnak in a ngeihmi lungdaihnak a hmuh caah a timi cu si tiah cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lantin cun Khrih Jesuh chungah nan thinlung nan ruahnak cu him tein a chia lai ti kha si. Cucaah cun duhdawtmi nu le pa le nau hna, vawlei hei zei bantukin harnak kan ton hmanh ah hin lenglei na tong ko hmanh a si, chunglei kan nunnak ah kan thinlung a tlau lo kha Baibal nih kan cawnpiakmi a si. A donghnak ah vun chim ka duhmi cu zumtu dawtmi nu le pa, u le nau hna, minung kan si i tisa na nungmi kan si. Pathian kan zumh zongah zumh lo zongah vawlei ah khua a sami kan si caah vawlei kan hmun chung ko retheihnak, harnak, sunghnak, zatlaknak, zawtfahnak hna hi kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw cutin kan ton tikah kannih cu Khrihfami kan si caah lungdong in um hna usih. Zeicahtiah harnak kan timi hi kan caah hrawktu an si bal lo. Kan caah hneksaknak an si ti kha kan nunnak ah hngal peng usih. Harsatnak kan tonmi hi Pathian kawhauhnak a si i amah sinah ngaihchihnak lungthin he kan kir ṭhan khawh nakhnga ding caah a si ti kha kan nunnak ah hngal usih. Harsatnak kan tonnak chungah in Pathian ṭhawnnak a lang ti kha hngal usih law cu kan tonmi harnak chungah cun amah Pathian kha sawm zungzal ko usih. Baibal Cathiang in ka rak dongter lai. Kuatkhatnak Peter a ngan paruk a hme panga. Kuatkhatnak Peter a ngan panga a hme paruk pasarih ah kan hmuhmi cu cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor tein khua sau law amah nih a caan rem a ti tikah an hlawt te ko hna lai ti. A ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor tein khua sau amah nih a caan rem a ti tikah an hlawt te ko hna lai ti. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah sinah chia dih ko u tiah a kan cawnpiak. Cucaah zumtu dawtmi nulepa u le nau hna, kan tonmi harnak ruangah lungretheihnak vansannak a um sual si ahcun cu kan lungretheihnak cu amah Pathian a ṭhawngmi sinah chia dih ko sih. Amah zoh bu tein toidor tein nung ko usih. Zeicahtiah amah nih a kan zohkhenh hna caah a kan zohkhenh caah kan lungretheihnak vansannak chungin Khrih sin a rami hnangamnak le lawmhnak teinak an pe ṭhan tu hi amah Pathian lila a si ko. Cucaah zumtu dawtmi nulepa u le nau hna, nihin ni ah kan tonmi harnak, zawtfahnak, sunghnak le tlaknak hna le kan nunnak ah hin kan tonmi chunglei in a kan hremtu thil vialte hna kan nun hrawktu ding taktak an si lo. Khrih zumtu ṭha kan sinak a langh chinnak hnga ding ca le Pathian sunparnak lianngannak a lang i mi kip nih Pathian cu zeizongza vialte cungah cungnung bik a sinak kong an hngalhnak hnga ding ca si ti hngalh bu tein kan tonmi thil ah hin Pathian chim buin le Pathian song buin le amah theihter buin nunnak sining caan hman i zuam hna usih ti kha ni caan i kan dihlak i hrawm kan duhmi si. Pathian bia kan chim kan relmi kan ca ṭhami um si ahcun kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Theitu ngaitu nan dihlak cung zongah Bawipa nih taksa thinlung thlarau nan herhmi thluachuahnak tlamtling in pe ko hna seh lawmnak tampi ngei. Thoka cawnto ah Vencung khoi le daung zungzua hrim kan i ve ti ka po. Na min thang chasala na peng a king ko se. Ali cu e na peng na ting se na lu to ta ka bu po Jesu Khrist cha ja choka. Ha na hlu pu pu ing ho po te le ri chu hlu pu pu ing ho po ta. Ren cha ja he li me ka a chang ne ta a ju tu ti hen ka ri po cha. Nani va si la rang ki rang ting le va si la. Ka thong cho bia va ri la po po le cho tu po le cho po ba theng ta. Ti pui na ba pi me lo a ta po bia kha. A bui po ve ta va hring a ta a ju tu ta a la he ka. Rang ting le ta si he ka na thong cho bia ta a phuan. Ma po hra chon thong cho bia a la tu. Na thawngṭha bia a hring le ta, a hring khui tu na so ti salu hrawng le ta, a dol ran ca chan zong verang a mu po rang chung le ta na thawngchua bia ria po to ta ana pui en kha ta ba si he ka Thurung chai na thawngchua bia ta ha nge ti te la ri thu nge ti a ta ri he ka tua he ka Bible thian zong ri he ka a phing phing a ta Bera a khai na po le na thawngchua a ka na po le a bui po na ma ta na pai na a tung khur na po cho te je tu ta ma a teng a in te po cho ka ma po a chang we tong che ma tong cho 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 cha tu ti ha na a in po cho he bi dang le ti a ta ka phe lang le chu a kheng thang e ta ka ma ki tho chang a la ka ku ngo ru ong khu ten ta jing tu pa ke u no cho ang te po kha a phung po le ta ka phung po a chang ma tang tho chu chu ni ka ni ni ke ke ka ni ke ke ko ke ni kong ke na thong cho cha a ba ka bơ leng lo mang ka be rang cho ka kheng bơ leng lo mang ka a to ni rang cho ki le ra ong po rang le khu bơ ti zong na ma kheng na ta ja pa kheng thu cha ka ma ta ma tu ra cho a to ni ka mong thap khơi le po na thong cho a ba phu tu rang bu a si tu rang zeng a si tu na su ko cha san cho ama mong thap le na cho ta a san le zong tu ni he hmang a cang. Verang pumpi ti te khi ti ta hmang he pesa ta ko kha ta. Atu ni ka ni le tang song le ta. Za chan san le cho hmang paka. Atu ni ka ni ze phe Kristo bu zong ta ka hmang re hi. Abui bo ma ka hmang po he nama le ta tho le cang ka la na Hina a thu ve po, hina a sang ve po, hina a koi ve po ka hmang na ta cang sala. Atu ni za chan chan ne ka hmang po he rang ding thi lung a man hui sa po. Rang ui thi lung a man hui a man hui sa tu. Na pai na rang a ka sa lu na mi ve ti te bui po chong. Bawipa Jesuh Khrih ca bu pawl ta cem he se ta de. Rangzing ka he cuahmah pawl cung le ta a ceu na am hi satu Sunday cang sala. Atu zong zong na bia a thlung a e a hring a thubo ka thi po he ze tlu tama a a cha ze tua tama a ba pu o ma he ta san san le ka tua rong le ta a tu su mong thong chu be tu ka thi po tong he a tu ni ti cha san san le a hmang pu ko ti rang ting le rang po na cheng te ka cheng ta tha sua bong hang a cha me be bana po chu ta ka bu po Jesu Christ a tu ni ka phong le ta a thong chu ta ri ni me po a chang we thong chang ka ka jing po a tu ni ti a chang se Thong cho ah cang seh, hlo ah cang seh, rangting le tan thong cho te ca ri ri le phuan cang leng i me ka a to ni ka le tlang ram zong a ca ki a ca ho teng na ma thong cho cho thu a cang mi ca a lu ta ta bo ta cu le in ko a khong ta ta bo ta cu a tu ni ka pu Jesu Christ cho a ma khang tu po cang ka a ma hring sa tu po cang ka a long na a ka pi tu po cang ka Thawng na ka pi tu ko cang ka ta a la ko lu pu pu a um he. Ma ko hra tu tu ni ka le tlang chung zong teng hi ka Kristo bu chung teng te ko ki le ko ki le teng ta rang sing a he ko rang tha he ko Kristo bu be ti a chung zong le ta be tu te na ma to thau zang za bi he la a tu ni na ma na pai na chong ka wi wa Jesu Christ thau chang ko hra ta a lui chung le ta tung ma ta ka phung tu zong le ta tung ma ta ka ko ka rang zong le ta lung khun na ko a ba du ta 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 ka ni khun na ko zong we wi po na ma ta ka thi nong chung ta reng cho ta he ke a do ni he a lui chung le ta zu so na thong ta ye pa theng mo ta min ke ti ta na thong cho be ra fu ko be pe na thang cho na ko zong min ke ti ta so fu ko be pe na ma ka ta min ke ti ta to zong chang fu ko le men pa sa la ma he zang ye na ta zang le ta zang chong na a tu zu ma ka thi po thong cho ra ta na re wi ye theng thong cho ka thi po ra ta ka chong na tu ta Kristo pu pa che ra ta ka le na po zong he pe na ma ta tu ma ka thi po be thong cho me ke la bo bi wa tu nong chai ni tin hring na na la phua chung zo le ta ze ni ta me ta ha na ka tong ti ta chang se ri thu ka tong ti ta chang se a wi po na ma le sui sung pa na a lang so a lang na a chang ta po na so ti le ti ta ka pu pa che ta ka ra ka pa chang ka hi khu na po na ma tho po na ma chen tho ko li lo ta ka chung le ta be tu tu na chen khri ni me a po ka du a tu song chang rang ting a ta thong cho a thi po wa ti ta a tu song ka thi po he ni ting ba ti la thu po e pa ka ba ti la cho po e pa ka ka lung a ta nge ti po a kha ta a tu ne thong cho a thi po wa ti he na lung tlang che sa la ka lung tlang che sa la ta po he a ra khoi le po cheng ta ma ta ne tho po chong na ta sa ma ra su be me lo ta po na ma ka tho ka chang wo bi po chung cheng a tu ni online le thong cho a thi po wa ti a chung le ta a hring ne le ta ma ta a chong po me chen tha ta a lu in ko ba hong he la ba pa thu he la me chang chung teng ta thu we cha la ta ta na re wi bia ka mo a sha ke a thu che na po ka thu che na po na ma ta tha cho bi ke tu po he a tu lo na ma ka tho ba chang a tu ni sa pi ni theng ni ka mo po lo je tu ta ma su ma no a tu ni mi bo he ko le ta thong so ka phi po lo je tu ta ma a su ma no tu po he na so ti le ti ka pu pa pa ki che ta ka hi khö na po le ka ra khö na po le ka zi khö na po na ma ta chong na se me ki ke me lo ta po ka du a tu ni zong he na se ta pa cha cha na ba cho te ta ka bi wa Jesu Christ a re wi bia ta ta rang ting e kheng na po to ta ba cho po ta ta a tu ni rang ti ti zong ta na reng ka he na po chung le hi na ma ta cho na pi la na ma ta he le po na ma ta jing le po na ma ta lu le po chung le ta ka so ka le tong ta reng a ko he ti ta na ma ta song na be pi he la a mo a ko song ma ma he la chung chai a lu a dang song ma ma he la a hi na be ti ma ma he la a bu po there a le po a te khu na po tu te le there a le po pe le chung le ta a khu khu na po tu he ta ka song ka ne ra jing na ka tho po he a te nong ta tho ka chang na ma ta a pum pa chung le ta tho chang chung na ne pe ya po he te man mo te tho ka chang a tu sa mong song cheng chu ti tha chang na chang se thong cho a chang se ka ra po he pe le ကာရီကိုဟဲနမတချို့မေပေကွေမေလိုတာတာအဟုမဲအဘူးချင်ကိုမလို့တာအမခံတူကဘီချင်ကိုယေရှုကမပြကေလို့ဘူးချင်တာနိကုနာဆောကရှိကဘောကဖစင် အာမင် Tuzing online program caan hmannak hramthawk in dongh tiang Thiang Thlarau lam kan hruaitu kan Pathian min thiang kan thangṭhat. Tuzing ah thawngṭha chimnak in siseh, hlasaknak in siseh, thlacamnak in le camera lei ṭuanvo ngeitu hna le music lei tlaitu dihlak cung zong kan lawm Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan caan hmannak kan dihter lai. Thluachuah thangṭhat hlasaknak le Reverend Kap Cin thluachuah peknak in Amen voi thum saknak he kan caan kan dihter lai. Fapa ngeihchun tiang hmanh zaangrang lo kan pe siangtu a nungmi kan Pa Pathian a dawtnak misual mi kan caah vailam cung thihnak a tuar i nithum le zan thum hnu ah thihnak tein a tho ṭhanmi Fapa Jesuh Pathian velngeih zaangfahnak le ṭhatnak nitin te kan sin i kan umpi a lam kan hmuhsak a lam kan hruaitu Thiang Thlarau Pathian i daihnak le hawikomhnak ka chuah vialte cu nini caan ah hika hmun ah online in caan a hmangtu kan ni kan dihlak cungah siseh Zophei Baptist Church sungtel member dihlak cungah siseh ramchung ramleng online in a kan zoh kan pumpi i thawngṭha hrawmmi nini nini lak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun caam cing ko seh.